Asya mo ta Wiper mayĩsa ũneenany'a na silikalĩ maũndũ ala manakolilwe nĩ amũika ma Gen Z mate mathĩnĩkĩe. Erastus Kĩthũku nũkũtũelesya. President William Ruto nĩwaendeea kũkathĩĩa ĩtambya yake ya kũkũny'a imwe sya ndongoi sya ũlei silikalĩnĩ yake nthĩnĩ wa mũvango wa broad-based government, aiweta yu nthĩ ya Kenya nĩkũsonga na mbee kĩũkwati nũndũ vayingwa mũaanĩko wa kĩũteti. Sasa saa hizi tumeunda serikali ya kila mtu. Hakuna mtu sasa ya kulalamika. Hakuna mtu ya kupingana. Sasa sisi wote tusimame pamoja. Tupangane pamoja. Tuungane. Tushirikiane. Ile sasa kazi iko ni vile tutashirikiana, tutatue changamoto za taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Ile kazi iko sasa ni kupanga maendeleo ya taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. Hakuna sasa visingizio tena. Hakuna vijisababu tena. Hakuna excuses ya kusema, "Oh, kwa sababu ya hii, kwa sababu ya hii." Sasa hii serikali imeunganisha watu wote hapo ndani. Baba, ninawabarikisha mikononi mwako. Ruto aneenea sukulunĩ wa mũsingi wa Kilgoris DEB kauntinĩ ya Narok, kavinda kala eivikĩte kyathĩnĩ kya mboya, na vala ũneeni wake wakwatwa mbau nĩ mũyumbe wa Emurua Dikirr, Johana Ng'eno. Na tunataka kukushukuru kwa sababu ya kuunda serikali ambaye iko sasa kila mahali, so that every part of this country feels they are part and parcel of this government. Tunataka kukuambia, Your Excellency, tunakuunga mkono. Kama vile Julius amesema, huyo mzee umemleta, alikuwa rafiki yetu kitambo, na wewe unakumbuka, tulikuwa pamoja, wewe na mimi na wengine, na tumeshukuru umeleta yeye. So wacha serikali iendelee vizuri, tumalize maendeleo yenye imebaki, so that the next stage ikuwe ni rahisi sana. Kavindanĩ kau nake MCA wa Katangi Felix Ngui nĩwaweta kana mo ta kyama kya Wiper maendeea kũũngama na mũtongoi woo Kalonzo Musyoka kũleana na ũtongoi wa silikalĩ ya President William Ruto na mũũngamo wake mũvyũ wa kũlea kũlikana na silikalĩ ĩĩ nthĩnĩ wa mũvango wa broad-based government, vala MCA ũũ wasya mo ta kyama kya Wiper mayĩsa ũneenany'a na silikalĩ ya Ruto maũndũ ala manookĩlilw'e nĩ amũika ma Gen Z matathĩnĩkĩwe. Maũndũ aa maendee katika national ma kuhusu kũseũvya silikalĩ wa ngwatanĩo, na nĩmanakũnwa nĩ mũsumbĩ oosa andũ ma ODM ekĩa silikalĩnĩ. Nĩenda kũunga mũkono party leader waitũ, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, kana vai kĩndũ tĩele kwĩkalala nthĩ tĩneene andũ ma syana sitũ ila inowaiwe, tĩtanamba kwona andũ matwaĩtwe kotinĩ na makasikatĩwa kwa makosa ma ũaani. Ũndũ wa kelĩ, tũitonya kwĩkala nthĩ tĩneene issues ila siũneenewa sya corruption site addressed. Twĩasya kana tĩũngamaa Kalonzo, nũndũ nĩwe ũtialile yu aũngamĩte na mwananchi wa kawaida, aitetea mwene nthĩ kana no mpaka tũneenee issues sya corruption, issues sya unemployment. We have so many youths who are not employed. Na tĩiw'e tena corruption mingĩ mũno siendee. Twenda President Ruto a address maũndũ ala mekũneenaniwa nĩ Gen Z, lakini ti kwosa andũ ma ODM ameke silikalĩnĩ, ayasya nĩwa solve silikalĩ maũndũ ala me namo. O na ũu ũvoo Ngui nĩwatũla mũtĩ mũtongoi wa ODM Raila Odinga, aimũweta ta ũnavũnyanĩe atongoi ngwatanĩonĩ ya Azimio kwa kũnengane amemba ana ma kyama kyake kũthũkũma na silikalĩ ta maminista. Kĩko kĩla Raila ũneekie kya ũsemba anatie Azimio na kũnengana andũ manominĩtiwe katika silikalĩ ya Ruto nĩ kĩndũ kĩthũku mũno vyũ. Twĩthĩĩtwe tũitembea ta Azimio as a team, na kũsemba e weka ku nĩ kũmaanisha kana we ateteaa ĩvu yake e weka, ndeũtetea mwene nthĩ wa kawaida. Na tĩasya kana tĩũngama na Kalonzo nĩ kwethwa Kalonzo nũsapotĩte Raila mala atatũ. Na yu nĩasya nĩ ĩvinda ĩvikie kana nake Kalonzo nĩwaĩle kũkwatwa kw'oko nĩ leaders ila ingĩ sya Azimio nĩ kenda tũkakomboa nthĩ ĩno, nũndũ oyu nĩendasya kana nthĩ ĩno yĩ mokonĩ ma mateka. Ruto nĩwatekie nthĩ ĩno nyara na tũendeeye naĩ, na no mpaka tũũngame ta andũ na tũneene nĩ kenda tũkomboe nthĩ ĩno 2027. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩsonga na mbee, kyumwa kĩmwe kuma President William Ruto anyuva nzama nzaũ ya maminista ungu wa mwavuli mweũ wa broad-based government, vethĩĩtwe mĩkinyangano mingĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya ũlei ya Azimio One Kenya, ona muutĩa ũũ nĩwambĩĩie kũvũĩla silikalĩnĩ. President Ruto nũteteie ngwatanĩo yake na silikalĩ e ndambũkanĩ ya kĩũteti na maendeeo kũya kĩsũanĩ, na kyama kya ODM kĩthĩĩtwe ungu wa mũsukumo mwingĩ kũthesya mũũngamo wake ũkewanĩ ũũ wa ngwatanĩo, vala imwe sya syama anyanya nthĩnĩ wa Azimio syendee kũthingĩlĩĩla iyĩkala mũtwaanonĩ ũũ na ODM. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. President William Ruto nĩwathanie moalyũku ma silikalĩ na nũneanĩisye kwa kũseũvya nzama imbya ya maminista kĩeleelonĩ kya kũĩkĩĩthya nĩweanĩisye ũthũkũmi wa manifesto ya silikalĩ yake. I am acutely aware that the people of Kenya have very high expectations of me. And they believe that this administration can undertake the most extensive transformation in our nation's history. Moalyũku aa mainaĩ laisi. President Ruto nũnalasimĩkie kũmantha wĩvitho kwa mũtongoi wa ODM Raila Odinga kumanwa na syumwa mbingĩ sya maandamano ma Gen Z, vala ũnatũngie kw'oko kwa kwosa maminista ana kuma kyamanĩ kya ODM nthĩnĩ wa walany'o wĩ nguma oyu wa broad-based government. I committed to the country that I am going to form a broad-based government. And many people are asking me to explain, as Onsare there is saying, what is this broad-based government? It is broad-based government. That's what it is. It is what it is. Because there has been this feeling that maybe this government is made of William Ruto's friends. And I said, I'm going to consult. And I'm going to talk to people who are willing to talk to me. There are those who did not want to talk to me, and that's fine. That's democracy. There are those whom we sat down and we agreed with, and we agreed on the agenda. What are we going to do? We did not form a coalition government so that nobody should tell us we're trying to compromise the opposition. We did not form, we have no formal coalition arrangement. Nĩ sula imbya ya nzama ĩĩ vamwe na ũneenany'a ũũ wa broad-based ũla ũendee kũkĩlya muutĩa anyanyanĩ ma Raila. Kuma mwambĩĩonĩ, atongoi syamanĩ sya Wiper, DAP Kenya, Jubilee methĩĩtwe mailũmĩlĩĩlya mayĩyũmbanĩtye kũthambya naĩ sya silikalĩ ya oyu. We reiterate that we will neither support nor take part in the proposed broad-based government of national unity. We believe that it is the greatest betrayal of Kenyans, and especially Gen Zs and the millennials. Kyumwanĩ kĩĩ, Raila nũnakomanie na atongoi nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio na kũlũmĩlĩĩlya ũneenany'a woo ũnaĩ na agenda ya ngwatanĩo na ũmwe. Ateo, ateti nthĩnĩ wa ngwatanĩo ĩĩ maendee kũweta mayĩsa kũatĩĩa Raila savalĩnĩ ĩĩ ya ũneenany'a na silikalĩ. Na imefika wakati ambapo lazima Wakenya wasimame kwa uadilifu na kusema mambo ya ufisadi imefikia mwisho, thanks to Gen Z. Imwe sya syama nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio ta NARC Kenya, kya Mwandu Martha Karua vamwe na mũũngano kya ngavana wa tene wa kaunti ya Makueni, Profesa Kivutha Kibwana, nĩkũlĩtye kwĩvetanga nthĩnĩ wa Azimio iiweta mũtwaano kwa oyu wĩna mũsamo. Kyama kya mĩtũkĩ kũthesya ũlũmu wakyo nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Azimio nĩ kya PNU kya Peter Munya, kĩla kĩlũmĩlĩlĩtye kĩ Azimionĩ, ateo kĩyĩthĩwa mesanĩ ona vanini kũneenanĩsya ngwatanĩo na silikalĩ. Mimi sitafuti kazi kwa serikali ile iko, na hata nikipewa nitakataa, kwa sababu sitaki mimi. Mimi nataka kujipanga, wakati ifike nitafute ile kiti ambayo inapeana wananchi wenyewe. Unaamua wewe unataka kuwa kwa serikali ama unataka kuwa kwa upinzani. Huwezi kuwa kwa upinzani na uwe kwa serikali. Nĩ moalyũku na makinya aa meũ ala manamũtiie ate na wĩa ũla eĩ mũandĩki mũnene wa kyama kya UDA Cleophas Malala, ũla ũkũtũla mũtĩ kwa kwĩkony'a na ũteti muutĩa wa ĩlembeta ya Western wa Tawe, mwanya wake ũyoswa nĩ mũyumbe wa Iyala Hassan Omar. Tuko na challenges kwa chama, hiyo ni ukweli. Tuko na challenges kwa chama, tuko na mvurugano hapa na pale. Ile shida ambayo tumekuwa nayo ni kwamba wale viongozi ambao wamekuwa hapa juu wamekuwa wakiongea mambo yao kibinafsi, alafu wanasema wana represent community. Si tumesema we want now to chart our way forward as the new generation leaders from the Western region. Na yu amemba aana ma ODM ala yu meĩkwatya kũthũkũma silikalĩ mavĩtũkĩthw'a nĩ mbunge kũtw'ĩka maminista. Me mbee wa nzama ya mbunge ya kwĩka ũthũĩmi kyumwanĩ kĩĩ, me na ĩvinda yũmũ kũelesya ũndũ meũtia ũlei na kwina wathi wa silikalĩ nzevenĩ ĩĩ mbya ya broad-based government. Now you find yourself as one of the nominees. Are you a skunk or are you not? Bottom up is actually a concept of UDA, read Kenya Kwanza. But I want to tell him that if you look at the philosophy of UDA and ODM, there is no difference. But you on the floor vehemently opposed this finance bill. In fact, at every clause you said, "Reject the bill." So now, doesn't this make you appear pretentious, deceitful, and probably a master doublespeak? Mr. Speaker, if you looked at the social space, everybody was saying reject. And since I am representing people, not stones, not animals, I had to listen to the people and do what they wanted, Mr. Speaker, by rejecting the bill. So there is no inconsistency. The Gen Zs or the youth were not raising any different issues from the issues you and I, Honorable Mbui, have raised over the years. They could have had a different style. Okay? But the issues they were raising were pertinent issues, which you all agree must be dealt with. Okay? And therefore, it is not proper to say that we have taken advantage of the Gen Z's clamor to get into government. First and foremost, Honorable Speaker, I never applied to join the executive, but I was pleasantly surprised and felt greatly honored that my name was recommended. I still maintain the view that we are not in any way in betrayal. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa, nĩ livoti ya vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũsyokethe kaũndĩnĩ ya Masakũ kumana na ĩtambya ya oyu mĩtũkĩ ya minista wa mũvea wa ũiiti kaũndĩnĩ ya Masakũ, Doctor Daniel Yumbya kũtia wĩa na mũnene wa athũkũmi ovisinĩ wa ngavana kũvutwa wĩa yu. Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaweta vayaĩlĩte kwĩthĩwa na kĩũũyũ ona vanini ĩũlũ wa ũthũkũmi wa silikalĩ ya Masakũ. Aiweta kana mawalany'o onthe ma maendeeo mĩvĩanĩ yonthe metwaĩw'a ũndũ vaĩlĩte. Ĩngĩ, Francis Mwangangi nĩwendaa ateti maikatũmĩe ĩvuso yĩĩ na kũlikya ũteti ũthũkũminĩ wa silikalĩ ya kaũndĩ ya Masakũ. Mũnini ũũ wa ngavana aneenie kanisanĩ wa Cathedral Masakũ. Daniel Mwongela ena maũvoo. Kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral mũsyĩnĩ wa Masakũ. Vaa, mũnini wa ngavana kaũntĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaelesya kana ũũngami wa silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩ mũlũmu, aimaĩkĩĩthĩsya ene nthĩ ma kaũntĩ ĩno kana silikalĩ nĩkũthũkũma ũndũ vaĩlĩte. Ndakany'e ateti ala menda kũlikya maũndũ ma ũteti nthĩnĩ wa ũũngami wa silikalĩ ĩno. Andũ ma Masakũ maikembwe na wia. Mwandũ wa vinya nĩ ti ngavana waitũ. Vaikatw'ĩke ve opposition ĩmwe kana ilĩ itanamba imbwa na minister. Serikali vai vacuum. Kĩla vandũ vonthe, governor evo, nĩvo, ma ministers mevo na chief officers mevo. Kĩla kĩvo nĩ o ũla mũndũ weew'a either health ya mũsinda kana ũima wa mwĩĩ wa mũsinda kana o eew'a emewa no kũthũkũma. Ĩla wauma andũ ma Masakũ maikembwe me nũndũ, nũndũ ĩsu nĩ decision yake. Na serikali, serikali twĩ na andũ aingĩ very competent katika kaunti ĩĩ yaitũ. So, andũ ala matonya kwenda kũete siasa nthĩnĩ wa syĩndũ isu, mamanye vai na that room. Nũndũ mũndũ ũla wasakũiwe na aya kĩthito ta governor evo, na nĩ very able, na nũsitiĩte kaunti ĩ nesa, na maendeeo nĩmaendee nesa. Kwoou nũndũ no mũndũ ũmwe kana elĩ, ĩsu ti issue nene. O ĩngĩ nĩwatũmĩa ĩvuso yu kũkũlya asyai maendee na ũsũvĩa syana syoo ĩvindanĩ yĩĩ mavingĩte masukulu nĩ kenda kwĩvathana na itindo mbathe na ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila. Sukulu nĩivingiwe, syana syĩ mĩsyĩ kwa makanisa sitũ na asyai na guardians onthe kwa ndaĩa tĩsũvĩe syana sitũ nĩ kana the same form syumie syĩ sukulu sisyoke ĩngĩ after syumwa itatũ isyoke sukulu syĩ sawasawa. Manai kwĩ kũta kwa mĩandarati, Syana sitũ nitonya ũlikwa maũndũnĩ mathũku. Kwoou tĩsũvĩe syana sitũ nũndũ ĩw'a ũnĩ witũ. Ona kanisa yaitũ yĩmbĩsĩtwe na kwĩmbwa ũnĩ kũkembwa na syana sitũ. Na asu nĩmo andũ maitũ na atongoi maitũ ma ũnĩ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kanisanĩ wa Our Lady of Lourdes Cathedral, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masakũ. Vena vata wa ene nthĩ na ateti ma mĩũngamo kĩvathũkany'o ya kĩũteti kũmĩanĩsya na kũnenga mwanya silikalĩ wa Kenya Kwanza kũthũkũma Akenya kwa mũuo. Ũũ wanenwa nĩ Chief wa Makĩndũ, Jackson Kĩmende, kavindanĩ ka ũmbano wa Wanda, vala wakosoa amwe ma ateti mũno ma ngalĩkonĩ ya ũlei ala meũvũa silikalĩ kavindanĩ kala meũtetheka kuma silikalĩnĩ ũla wĩvo vamwe na mĩsyĩ yoo. Nĩ livoti yake Kennedy Mũlinge. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, Chief Kĩmende nĩwaũya mũno ala maendee kũsukumĩa kũendeew'a kwa maandamano ma kũveta President William Ruto ũtongoinĩ wa nthĩ ya Kenya. Aweta ta makĩlĩte mũvaka kumana na kĩla waweta President nũneewie kĩoo kya ene nthĩ na aendee na kwĩanĩsya mawendi moo. Vaa aikũlya ene nthĩ na ateti mũno kuma ngalĩkonĩ ya ũlei kwĩthĩwa na ũmĩanĩsyo na President William Ruto ayĩanĩsya mawatho make kwa Kenya. Silikalĩ ĩno ya Kenya yĩ o mũsumbĩ ũmwe. Twenda ũkũlya andũ twĩthĩwe na political tolerance. Twĩ na nthĩ ĩngĩ ĩtawa Kenya, na tũkaamũa ũmũnthĩ tũũkĩle twĩkye mavia na twĩvĩvya nthĩ ĩno, twĩ na nthĩ ĩngĩ. Twĩ na Makĩndũ ĩngĩ ya kwĩkala. O na twambĩĩa kũteta, ĩĩ, maũndũ labda ti maseo. Nũseo kwĩthukĩanĩsya, nũseo kũneena, nũseo kũnengane ĩvinda, na mũno mũno kũnengane ndaĩa. Kavindanĩ kau, Kĩmende nĩwakosoa vanene ateti ala methĩĩtwe maikosoa silikalĩ kwa ũliku kavindanĩ kala meũtetheka kuma silikalĩnĩ o ĩsu. Aiweta ũu nũseleke na ta maĩle kũsomethw'a ĩsomo. Mavinda angĩ nĩtũũseng'a ĩla andũ amwe o maitũ, atongoi maitũ, ala tũmanengae ndaĩa mũno, ma ngalĩko ĩĩ ĩngĩ ya ũteti, na amwe meũkũnĩa silikalĩ mũno, syana syoo na iveti syoo ithũkũmaa o silikalĩ ĩsu. Nĩwĩsĩ ndũtemaa mũtĩ ũla wĩkalĩle, ndũaa mbisũ ĩla ĩkũuĩaa isyo, nũndũ ũnĩ ũkaua na kĩ? Nũndũ ethĩa na nĩtũũkũlya silikalĩ wĩthĩe no yasisya. Ethĩwa famĩlĩ sya yaku nĩnengetwe silikalĩ, o kĩveti kĩkanengwa wĩa nĩ silikalĩ, si ni vizuri kuheshimu hiyo serikali? Nthĩ ĩno ĩ na mũsumbĩ o ũmwe wĩtawa William Ruto, na nũseo twende nthĩ yaitũ, tũmĩanĩsye na twĩnengane ndaĩa, nũndũ silikalĩ ĩtevo, silikalĩ ĩkevetanga, ũtawala ũkevetanga, twĩthĩwa twĩ vandũ vathũku. Mũtongoi TV kuma Makĩndũ kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, twĩlekany'a na maũvoo asu make Ken Mũlinge, twambe kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange, ndũkathi vaasa. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Basi. Mũsee tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kasee avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kasee nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kĩthimi kya siasa kĩyĩsa kũũngama katĩkatĩ, no nginya kyeekĩe ngalĩko ĩmwe. Kwĩ kũtetea kyama na kwokeea makaa ngalĩko yaku. Ile hatukukubaliana tukaweka wazi ni juu ya gharama ya maisha. Kwĩkũna kĩthũi na ngathĩĩo nĩsyo nthei. Ũmũnthĩ nona president ũla wĩvo wĩtawa William Ruto, we mwene aitangaasya kana nĩmũkũka kũũngama na Kalonzo ũnyuvani ũsu ũngĩ ũkĩte. Si mimi nitashindana na Kalonzo? Huyu Kalonzo kweli mkiniona, mkionana? Ũsumbĩ ũũ wĩvo, wĩvo myaka 10. Mavĩtyo saa syonthe methaa ma mũingo ũyũ ũngĩ. Vaa kũmba, kũmbawa keteme. Na kũlea, valeawa mũndũ akanyeenya mũthanga. Nothing will come out of those talks. It's a waste of time. I am telling you as Deputy President of the Republic of Kenya. Ti laisi kũmanya ũla ũkũweta ũw'o na ũla ũkũweta ũvũngũ, nũndũ syonthe ũtavaw'a ũsyaĩtw'e metho vate kũvenia. Ngewa ĩno ya kũtinda tũeleetye twaĩtye corpus ya nthei ti w'o. Nenda kũtavya kana tũikatũaa tũsumbĩkawa kuma vaa kĩĩmanĩ na kuma mwandanĩ myaka yonthe, tene na tene, nginya ĩla Yesũ ũkoka. Mũndũ ũkũneenea Kalonzo atw'ĩke president we, esĩ nesa vyũ, vaa Ũkambanĩ we novo ve mũndũ ũngĩ ta Mbaki ũtamũkũnĩa kula avalũke na kula yake. Ĩla ĩsaa ĩngĩ kĩkw'ũ kyavika, ĩthanũkaa kuma mũtĩ ũthi ithi ũkwate yonthe ĩkatendelũka, ĩkaitendelũkĩte mbika ĩkesa ũkima nthĩ ĩkakw'a. Na kĩĩ nĩkyo ngwona kĩkwĩkĩka katika Kenya Kwanza. Vai mũthenya o na ũmwe Kalonzo waaũngama na ndeto yake, akasya, "Ũmũnthĩ nĩendete ĩthevenĩ," na akaũngama na kyu waneena, ekĩaa ngea ya Rivers. Hatupangwiki safari hii. Kũsisya ũtee o vanini nĩwakũanĩw'a ũkwasĩ na ũalĩku. So it's time we pulled back from Kalonzo. Let him walk alone. He wants to walk alone. These things are never given. They are grabbed. Mimi niko tayari tuwe na ofisi kubwa ya kiongozi wa upinzani, tuweke pesa ya serikali. Si kazi yetu ni kuwanyorosha. Ũisua nzukũ sya mũndũ ũtakwene, no nginya wĩkale ũĩtye mũui, ndũkese kwoneka ta ũkwetye kũia. Siasanĩ, kĩla mũndũ akũlasya atĩĩ, "Nĩya kĩvo?" Vai amaitha ma kĩlevi ũteti. Nayo nĩ kenda ũye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3 sya ũtukũ vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. O twendee na kũtanĩa maisha ma kĩũmũnthĩ, nĩ ũseo tũlilikanae na kũmanya umo witũ, nĩ kenda tũelewe yo ithyĩ naaũ, tumĩte va, na nĩ mĩtuo yĩva yaĩ na aaũmau maitũ ala meetiwe ĩvindanĩ ya navu tene. Mũndũ mũe aumasya ũĩ, nake mũoi ekaa kũoa, oae. Ũoi ndũthelaa eka, weew'ĩlea, ũthelaa ta na ve nzyawa. Tene kĩthĩo kya Mũkamba kyaendie nakũ? Ũkw'a ti ũseo kũvũthĩĩsya maũndũ amwe na kwasya nĩmavĩtiwe nĩ ĩvinda. Kwa ngelekany'o, we nĩwĩsĩ andũ ma mbaĩ ĩmwe Kĩkamba mayaĩlĩte kũtwaana? We nĩwĩsĩ nĩkĩ? Ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa. Mbaĩ nĩyeethaa yĩsĩ kana ithyĩ twĩ aũme na twĩ na mĩao ĩla yaitũ. Nĩnĩthaa na ng'ondu ya Waithu, na ngethaa ng'ondu ya Mũlĩndĩtĩ, na ngetha na ng'ondu ya Mũvu. Ĩla mũtumĩa weethaa e mũsyĩ, kĩla mũndũ w'onthe nĩwamũnengae ndaĩa. Kĩthĩo nĩ kĩndũ kya vata mũno nthĩnĩ wa mbaĩ ya Mũkamba, na nĩtwaĩlĩte kwĩtha twĩsĩ, o na ethĩwa ti kũatĩĩa. Komana na Ndakĩtalĩ Mũnyao. Nĩkilya nathia kakauko, nĩkilya nathia kakauko, nĩyĩle mũtanu kũya. Kĩlungunĩ kya kĩthĩo kya Mũkamba, kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩtwasyokethya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo na nĩtwaũthokya. Silikalĩ kwĩsĩla atongoi nĩmendeka kũkony'a amũika maũndũnĩ ma ũtongoi vamwe na ũthũkũmi, tondũ katiba kamanengete mwamũlo nĩ kana kũmatetheesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati. Ũkũlyo ũũ waumw'a nĩ mũtavany'a Festus Malombe wa kanisa wa Precious Saints Dominion Centre, ũla wĩ Kathivo, Kitui West, vala waweta kana amũika aingĩ mekonetye na syĩko ite nzeo sya kwĩyumya thayũ kumana na mavindĩĩsya mathonokete, vala ndongoi ikwendeka kwosa vata wa amũika kwa ũito mũnene, kana ũito mũnene, na kũmakony'a ũthũkũminĩ woo kũtetheesya kũola namba nene ya amũika ala mate na wĩa vaa nthĩ ya Kenya. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Festus Malombe, mũtavany'a wa kanisa wa Precious Saint Dominion Centre, ũla wĩ Kathivo, Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua, nĩwakũlya ndongoi sya kĩsilikalĩ kwĩsĩla mĩvĩa kĩvathũkany'o kũkony'a amũika mĩvangonĩ yoo no kana kũmatetheesya kwĩyũkĩlya kĩũkwati o tondũ katiba kamanengete kĩanda. Unemployment nĩw'o yĩkw'o. Nĩwasomie, nawe Ngai nĩwaũtethisye wĩna certificate. Ndũkasisye tu o kũandĩkwa kwĩ kw'oka. Sisya kĩla kĩngĩ ũtonya kwĩka we mwene, ũkeyandĩka na ũkaandĩka andũ angĩ. Nĩnĩsĩ kana serikali mĩvangonĩ yoo yonthe, na twĩ na atongoi me kĩvathũkany'o, ĩsu nĩ issue yaĩle kũsisw'a na ũito mũnene, nĩkwĩthĩa o na ngwĩa andũ ma mũika ĩyaandĩke, nĩvekwendekana capital, nĩvekwendekana seed capital. Serikali na mĩvĩa yĩ kĩvathũkany'o ĩla ũtonya ũtethya andũ ma mũika, wĩthĩawa wĩ ũseo mũno mĩvangonĩ yoo, makĩkĩa andũ ma mũika katika mũvango. Malombe nĩwaweta kana ũnyivu wa mawĩa vaa nthĩ ya Kenya nũtumĩte amũika aingĩ makwatwa nĩ mowau ma kĩlĩko na kũtuma aingĩ moo meyumya thayũ kumana na mavindĩĩsya mathonokete. Katika relationships, ĩthĩwa na mentor, ĩthĩwa na mũndũ ũtonya kũthi kwake aũtae. Ũtonya kwĩthĩa nĩ pastor waku, nĩ mwalimũ waku, nĩ mũndũ wĩ mbee waku nthĩnĩ wa isũanĩo, no mũkũu, kana o mũndũ wa iko yaku, lakini nake ũtonya kwasya, "Ngania nĩ stable mbee wakwa," kana, "Ngania nĩ ve kĩndũ ndonya kwosa kuma vala wĩ." Amũika namo mendeka kwĩthĩwa na mũtai no kana kũmatetheesya ĩla makwata mesilya mathonokete no kana kũtangĩĩa ũima woo wa mwĩĩ. O na wĩ o vo, amũika nĩmakũlw'a kaingĩ ala mavikie na kũkwata mesilya mathonokete kwosa matambya ma mĩtũkĩ na kũkũlya motao katĩ wa ndongoi sya makanisa no kana kũsũvĩa ũima woo wa mwĩĩ na kũolanga mesilya asu. Ĩnĩsĩ kana andũ ma mũika mavĩtĩlaa maũndũ maingĩ, ndũkawalk wĩ weka, ndũkatembee mathĩnanĩ asu wĩ weka, ndũkalike ndawanĩ sya kũmila, ndũkalike relationship-nĩ kwĩyĩĩvanĩsya. Ĩ, nĩnatiwe nake nĩngũmwony'a. Aiee, kĩla ĩtambya ũkwosa, tambya ĩtambya ĩte kũtũnga na ĩtina. Tambya Osa ĩtambya yĩla yĩtetuma ũsyoka na ĩtina. Ndio wasya wĩ mũselee, wasya wĩ mũtie, wasya ndwĩ mũandĩke, wasya ndwĩ na wĩa, lakini naku ndũkasyoke wose ĩtambya yĩngĩ yĩũtũnge vaasa mbee wa vala wĩ. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee kwa mũthenya wa kana, kĩatĩanĩsyo nzama nene ya ũandĩkani mbungenĩ ĩla ĩtongoew'e nĩ Spika Moses Wetangula nĩyeethĩwa yĩitwaĩĩsya syĩkalo syayo kũendeea ũthũima maminista ala mendekethetw'e kwoseleela mĩvĩa kĩvathũkany'o silikalĩnĩ ya William Ruto, ĩtina wa ala manatũaa vo kũvyaĩwa itheka. Elĩ katĩ wa ala ooloote kuma mũlengonĩ wa ũlei meethĩwa maivika mbee wa nzama ĩĩ nĩ Hassan Joho, ũla wolootetwe mũvĩanĩ wa wĩnzi wa mavia me lato na ũthwii wa ũkanganĩ, o ũndũ ũmwe na Wycliffe Oparanya, ũla wolootetwe mũvĩanĩ wa ikundi, o ũndũ ũmwe na Alfred Mutua, ũla nake ũnoolootiwe mũvĩanĩ wa Labour, katĩ wa angĩ onthe mayĩelesya ũndũ meyũmbanĩtye kũthũkũma mĩvĩanĩ ĩla mendekethetw'e kethĩwa nĩmeũvĩtũkĩthw'a nĩ nzama ĩsu. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, mũthenya wa kana, kĩatĩanĩsyo nzama nene ya ũandĩkani mbungenĩ ĩla ĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge nene, Moses Wetangula, nĩyĩendeeie na kũmakũlya makũlyo ũndũ ũmwe na kũmathũima ala ooloote nĩ President William Ruto ayenda maseũvye nzama yake nzaũ ya maminista. Mũthenyanĩ ũũ wa kana, amwe ma maminista ooloote kuma kyamanĩ kya ODM nĩmeetha maivika mbee wa nzama ĩĩ, o ũndũ ũmwe na Wycliffe Oparanya, ala onthe mbee wa kwolootwa kwoo maneĩ anini ma mũtongoi wa kyama kya ODM, vala ĩtina wa kwolootwa manatiie mwanya ũsu nĩ kenda kũthi kũthũkũma mwanyanĩ wa maminista ketha nĩmekwĩtha maivĩtũkĩthw'a. Within this short period of time that have been nominated, there are greater cartels in the mining industry. And, Mr. Speaker, if you approve me, if you approve me, that is where I begin. Remove the cartels, remove the brokers. Mining industry in Kenya cannot be a market of speculators. That if I am found guilty that I stole money from Kakamega County, I'm ready to resign if you give me this position. Aelĩ nĩmavĩtĩie ĩvinda yũmũ mbee wa nzama ĩĩ vala mendekie maelesye methũkũma ata na silikalĩ ĩtina wa kwĩtha manamĩvũaa mũno me nza o na kũleana na mĩtalatala yayo, maiweta kana yĩitethya mwene nthĩ. I believe if we take the right strategy, we deploy the right strategy, we can even remove ourselves from the hole of debt using our own resources. We can. We can. And we should. And therefore, I'll make it my business to ensure systems that work are deployed, processes that are efficient are used, so that we also can help this country move from the burden it is in today. Nĩ ũndũ ũla mũlasimĩthisye minista mwoloote maũndũnĩ ma ũĩnzi wa mavia me lato na ũthwii wa ũkanganĩ, Hassan Joho, aielesya kana ũsu waĩ mũũngamo wake, na nũndũ nũnengiwe mwanya nĩ silikalĩ ya William Ruto, nũyũmbanĩtye kwĩka ũu ĩngĩ, aiweta kana mũndũ mũtumanu no we weka ũtasenzasya mesilya make. You'll be sitting in a cabinet where His Excellency the President will be chairing. I would like to know whether mutaongea nini. Honorable Naisula told me nitaongea na You don't have to answer that. Only fools don't change their minds. I was going to say it in Kiswahili. Go on and answer the other question. Wapumbavu tu ndo wabadilishi mawazo. Kavindanĩ kau nake mũnyanyae ũla wolootetwe maũndũnĩ ma ikundi, Wycliffe Oparanya, nĩwendekie aelesye walany'o wa Hustler Fund ũkathũkũma ata o na kwĩtha aũleete vyũ. Vala ũeleisye nzama ĩsu kana mbeenĩ ndaeleawa nĩ walany'o ũsu nesa, ĩndĩ amina kwolootwa nũnamanthie andũ ala makonanĩtw'e naw'o. Vala yu ũeleisye kana walany'o ũsu nĩ mũseo, ketha nũkwĩkĩwa kĩmĩao na ũtongoi mũseo ĩla ũkũweta tayo ĩnakosakanĩte. It is for a fact and it is in public domain that the Hustler Fund has failed. What are you going to do about it? I have said clearly that the intention was good, Mr. Chairman, but the fact that it was implemented in hurry without proper structures. You already said that, yes. And what I'm going to do is that I will make sure that if you give me the chance, I will make sure that proper structures are put in place, that money that is given to the people out there, to our people, it is recovered. It's a revolving fund so that other Kenyans are able to enjoy the money. Ĩngĩ ũla ĩvikĩte mbee wa mbunge ĩĩ nĩ Alfred Ganga Mutua, ũla ũnatũaa e minista wa ũtalii mbee wa nzama ĩla ĩnavunziwe na yu nolotiwe kũtw'ĩka minista maũndũnĩ ma leba. Nĩwendekie awete kĩla ũneekie e kĩvĩlanĩ na ũndũ wĩyũmbanĩtye kwĩka. Vala yu Mutua ũeleisye ũthũkũmi wake ĩla waĩ ngavana wa Masakũ ta kũseũvya kĩwanza kya kũthyũmũa kya People's Park, vamwe na kũete walany'o wa ngalĩ sya ũkua awau sya ambulance, ila ũkũweta ta itethetye mũno andũ ma Masakũ, vamwe na kũseũvya senda ya kũthĩnĩkĩa ũwau wa kanza sivitalĩnĩ mũnene wa Masakũ. Kavindanĩ kau ayĩkũmbĩlwa nĩ ũmwe wa kũelesya maũndũ ala eana okĩle nzamanĩ ĩno ma kũweta ũndũ ũtongoi wa kyama kya Wiper waũngamisye aiseũvya kĩwanza kya ndeke kaundinĩ ĩsu, o tondũ eana akũlw'a nĩ ũmwe wa amemba ĩtina wa kwĩtha athanĩte e ngavana kaundinĩ ĩsu. Aiweta ta watwaiwe kotinĩ ũla waĩ seneta ĩvindanĩ yĩu Johnson Muthama, na koti kũsiĩĩa ũndũ ũsu, ũndũ ũla wendekie nĩ mũmbunge wa Kathiani Robert Mbũi. Aelesye kyama kya Wiper kyalikĩile ata ũndũ ũsu, nzama ĩno yĩmwenda aeke ũlikya maũndũ ma ũteti mbee woo. Yes, when I worked in Machakos, I did amazing things like build the People's Park, the ambulances, and there was a big opposition. And because I was talking and doing things that they only see in movies, they even started calling me mtu wa sinema because they only see it in movies. And the people of Machakos were so happy, regardless of their campaigning against me, that they re-elected me for a second term. Very, very successful. And I beat them hands down, actually. There's a small problem happening in Machakos right now, and that is that I was approached by the officer in charge of registration when I was completing my term and said that there's going to be a problem because a lot of children being born in Machakos are now called Alfred Mutua. But I said they are not mine. And they said it's because most of them now are born in ambulances that you put into place. Because before, in Machakos now you don't find children called Nzilani because they are born by the side of the road. Angĩ ala mavikie nzamanĩ ĩsu ũmũnthĩ nĩ vamwe na Justin Muturi, ũla wendekethetw'e ũthũkũminĩ wa mwene nthĩ, vamwe na Mwandu Stella Langat, ũla wolotetwe maũndũnĩ ma mĩvaĩ wenda gender. I was worth 420 million shillings. And today, and 462. Yes. It's been about 9 to 10% normal growth in terms of land value and growth in the industries. Joseph Kitheka ngilivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Mathĩna ma kĩlĩko nĩ amwe katĩ wa mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkũmbĩla amũika na kũete maũndũ angĩ ta kwĩyumya mathayũ, mawau mĩtambonĩ na kũnyamaaw'a kwa mĩvaĩ kana GBV, onthe mayĩtwa triple threats. Ũu nĩ kwĩanana na Jeffrey Mwendwa, ũla nĩ ndakĩtalĩ wa maũndũ ma kĩlĩko sivitalĩnĩ wa Kangundo Level 4, na ĩngĩ ũla nĩwe mũkwatanĩthya wa maũndũ ma amũika sivitalĩnĩ sya kaũntĩ ya Masaku. Jeffrey nĩwendekethya vata wa ngwatanĩo katĩ wa ene nthĩ na atongoi, no kana kũtetheesya amũika kwĩsũvĩana na maũndũ aa, kwĩthĩwa amũika aingĩ me avathũle na mathĩna kũendeea ũmavinyĩĩa. Nĩ livoti yake Bonnie Mũtisya. Ndakĩtalĩ Jeffrey Mwendwa aelesya kana mathĩna ma ilĩko maendee na kwongeleka o kĩla ĩvinda katĩkatĩ wa mũika, na kĩĩ nĩ kumana na ũtũmĩi wa ndawa sya ũmila ila syendee na ũlika katĩkatĩ wa mũika, ngotha ya maũndũ maingĩ, kwĩvo kũtia kĩsomo, kavindanĩ kau imenda syĩkwĩthĩwa mũno maisyanĩ na amanyĩw'a kĩla meka ĩla me mĩsyĩnĩ. There's an increase in drug and substance abuse amongst also the adolescents. So remember, drug and substance abuse really impair on our judgment on how we handle things, including school dropouts. They are likely to drop on their schools. They are likely not able to do community works, and this is leading to a lot of ineffectiveness in whatever they are doing. So we also encourage the parents to be on lookout on what they are doing, on what the children are doing. Again, during the holiday times, now that the children are a bit idle at their home, we encourage the parents to keep them busy, to engage them to our different youth centers so that they are able to be taught on the effects of the drugs on human body, their family and the community. Ĩngĩ ĩweta kana ve na wongeleku mũnene wa maũndũ makonetye mawau ma mĩtambonĩ na maũnyamasyo makonetye syana nini, na kĩĩ kyonthe kyothewa nĩ kũkosa maũtao katĩkatĩ wa mũika na ala moneka ta malengetwe kana kũtiwa oka. We have challenges, again, not only as a county, but as a nation. The nation is trying to fight what we are calling triple threat, which is, we found that 41 of the new infections in STI and HIV arises from adolescent and young people program as a country. where is between 10 to 24 years. So the triple threat, we are trying to eliminate teenage pregnancy, we are trying to end gender-based violence, and we are trying to end the new infections that are coming from the adolescent. So, as a county, we have also issues with teenage pregnancies, and this is coming as number one, with knowledge gap with our adolescent. Most of course, the adolescent, they are the vulnerable group. They find themselves being lured into sexual activities. You find at times they're being sexually abused, and they lack at times the knowledge of how they should be helped in such cases happen. So we are making these campaigns because most of the adolescents, they find themselves in the media and telling them on what to do in case these things happen. Kavindanĩ kau aimenda namo amũika kaũndĩnĩ ya Masaku kũtũmĩa ĩvuso ya ũtũmĩi ituo sya amũika ila syĩ masivitalĩnĩ kĩvathũkany'o, na ona kũkwata maũtethyo ĩũlũ wa maũndũ ala maendee na ũmekũmbĩla. So far, the county resident should be aware that we have six youth-friendly centers that are active and running, starting from Machakos Level 5 Hospital. We have Kangundo Level 4 Hospital, we have Kathiani, Masii, Mitaboni, and Mutituni, that they have active youth-friendly centers. Basically, a youth center is a safe space where the youths can just visit in. They don't have to come through queue, join the rest in the queue. They just go straight to the health facility and straight to the youth-friendly centers. And here they get the support that they didn't get, they cannot get on the other side. And at times, most of these services that they get, maybe counseling, talks on maybe PrEP, PEP, at times it's free. In most of the times, actually, it's free charges that we don't charge them. Ve vata wa ngwatanĩo katĩkatĩ wa atongoi na ene nthĩ yonthe, na ĩngĩ kũkwatwa mbau nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masaku kũendeea na ũvikĩa ũtalo mũnene wa mũika na ũla wĩsĩlĩte ĩvinda yũmũ nthĩnĩ wa maũndũ moo ma kĩmĩkalĩle. So, however, for the gaps that we have, it's good that we come together as a county and see how we are able to bridge them. That is why we are calling, number one, for more support from the government, led by our governor, so that we can continue campaigning for this and many more, because this is where we'll be able to target many. We're also calling the stakeholders from every department, from education, the church, the civil society, to come together so that we are able to address this and many more. We also have our role to play as adults because of the issues of the morals of what you are doing. It's ideally wrong to sexually abuse maybe a minor, but you find that most of the adults, instead of protecting these minors, they are the ones who are abusing them. So we play our moral part and protect the minors, and of course, if this and many more are done, you find that these cases will go down. Kaũntĩnĩ ya Masaku, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩtina wa kaũntĩ ya Makueni kwambĩĩsya na ũsindi mũnene wa mũmanyĩw'a Blessing Maluki kuma Kibwezi kya umĩlonĩ wa sua nthĩnĩ wa mathaũ ma National Music Festivals ala maendee kũya Eldoret mũthenyanĩ wa wakelĩ wa mathaũ aa, nĩwakũsĩĩa sukulu kauta sya Makueni ikiumbũka asindi nthĩnĩ wa inengo kana itengo syĩ kĩvathũkany'o. Sukulunĩ ii nĩ vamwe na Kathonzweni AIC wa ECDE na Kĩtĩkyũmũ ECD. Caleb Kyalo ena maũvoo. Nĩ mathaũ ma 96 ma Kenya Music Festivals ala malika mũthenyanĩ wa wakelĩ kwĩ ũmũnthĩ ũũ. Timu kuma kaũntĩnĩ ya Makueni no siendee na kwĩka nesa, na ũu nĩ kwĩanana na chairman wa mathaũ na wini sukulunĩ sya mũsingi sya kaũntĩ ya Makueni, Justus Musila. Festival ĩendee tĩ mũthenya wa kelĩ kuma yambĩĩa, yĩranĩaa kuma matukũ 2 mbaka matukũ 14 ma mwai ũũ wa 8. Na kũvika vu tũvikĩte, timu mbingĩ nĩ presentĩte items syoo, na as a county ta Makueni, tienda kwasya twĩ na mũvea mũnene nũndũ so far twĩ na sukulu syosete ikombe at position 1. Tambĩĩe na sukulu ya Ũtuinĩ Primary ĩla yĩ kũya Mbooni West Constituency. Twĩ na sukulu ya Mĩĩ Primary School ĩla yĩ kũya Nzaũĩ. Nzaũĩ yĩ Kibwezi West Constituency. Musila o ta ũu nĩwatambũa kyaa kya ngavana na silikalĩ wa kaũntĩ ya Makueni kwa kũkwata mbau amanyĩw'a ma sukulu sya mũsingi vaa Makueni vamwe na alimũ ala maendete kana ala manaendie nthĩnĩ wa kĩwango kĩĩ kya mathaũ kya national, kũu ayumya ũkũlyo kwĩ alimũ na asyai kũkwata mbau kana ka kamwana ĩtina wa ũtalo wa kana ka kamwana kwonekana wĩ mũnini nthĩnĩ wa mathaũ aa walianĩlya na ũtalo wa kana ka kelĩtu. Twenda ũtũngĩa Ngavana Mutula Kilonzo Junior mũvea wĩ mwanya, nĩkwĩthwa nũnoonie wĩ ũseo kwake kũsapoti syana sya Makueni sya primary schools kũka kũu nationals, nũndũ tĩnaĩ tĩnavika vandũ ũkethĩa tene kĩvindu. Syana sya aũme, the boy child, ila syĩ kũu mathaũnĩ aya, tĩkeka kĩ percentage, wĩthĩa nĩ 10%, na syana sya eĩtu, the girl child, nĩ 90%. Ũu nendaa kũkũlya leadership all over Kenya, kĩla vandũ, mekĩe kamwana maananĩ, ma support the boy child, nĩ kana tĩkuze talent ila me nasyo. Na ii syana ii sya imwana ii encouragewe mũno, o tĩ empower the girl child, the boy child, o nake anewe empowerment. Kwĩ ũmũnthĩ, amanyĩw'a ma sukulu wa mũsingi wa Mĩĩ na Utĩnĩ nĩmavikĩa na ũsinda kĩtengonĩ kya wini nthĩnĩ wa mathaũ aa, ala mekwĩkwatĩw'a kũendeea kũvikĩĩa matukũ 14 ma mwei ũũ wa nyanya. Sukulu ingĩ ila syeeka nesa nĩ vamwe na Kathonzweni ECDE na Kĩtĩkyũmũ ECDE, syonthe sya kĩlio mbunge kya Makueni. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Amanyĩw'a ala masomeaa kĩmanyĩsyonĩ kya ĩũlũ kya Mount Kenya University na mamina mena mathiĩ ma ndĩvi yu mena ũndũ wa ũtanĩa ĩtina wa ũũngamĩi wa kĩmanyĩsyo kĩu kũvyaĩa ĩtheka mathiĩ asu. Mwene kĩvĩla wa nzama ya aũngamĩi kĩmanyĩsyonĩ kĩĩ, Professor Simon Gicharu, nĩumisye mwĩao amanyĩw'a aa manewe mavalũa moo kwĩthĩwa matatonya kũĩvĩa ndĩvi sya kĩsomo kĩĩ. Gicharu aneeneie ndeto ii kyathĩnĩ kĩnene kya 25 kya kwĩkĩwa ngovia kĩmanyĩsyonĩ kĩnene kya Thika Main Campus, vala amanyĩw'a 8000 mekĩiwe ngovia. On student co-curricular activity, Mr. Association biannual national games in December 2023. Looking at what was happening the other day, where Gen Z decided that if you have wronged them, they say they will greet you. And I said that these people with whom we have their certificates allowed, we are locking their dreams, and their children might come for us after some time and say, "You locked the dreams of our fathers and our mothers, and therefore we want to greet you." So, because of the fear of being greeted, today, Mr. Chancellor, sir, we decided that I will direct the university to release the certificates unconditionally to all those affected, to all those affected by the fee balances. And this one, we will see the university almost forfeiting about 82 million Kenya shillings on this particular endeavor. As universities, everything that we do, the degrees that we produce, the knowledge that we produce, would be meaningless if it does not touch the lives of our people. And so, community engagement, drawing on the resources and knowledge from our universities, should always be our mantle. Nĩ saa 2 na ndatĩka 20, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Twĩ na mũvea kwaku nĩ kwĩthĩwa watambany'a naitũ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti na Sharon Ndinda nĩwaũnengeleelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Ndiũlilikany'a syalilika mwendonĩ wa saa 3, wĩthĩwa ũikwatĩanĩa nake Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya Ĩkũmbĩ ya Siasa. Ndũkathi vaasa.